Iyo imyiyamamazo itanguye iriko iraba, usanga abiyamamaza bamwe basanzwe bari mu maposte ya leta, bafise ingendeshwa z'igihugu, usanga bazikoresha mu kugenda mu myiyamamazo. Ico rero twohanura abiyamamaza mwano matora bari b'abategetsi bakoresha imodoka z'igihugu, nuko izo modoka z'igihugu batozikoresha, bakoresha imodoka ziwabo cyangwa z'imigambwe yabo cyangwa zindi barondeye, kugira ngo ubutunzi bw'igihugu ntibubandanye busesagurika, kuko atwaye imodoka y'igihugu mu myiyamamazo, imodoka irakenera amapièces de rechange, nayo ari iya leta, leta niyo ibifata mu minwe. Irakenera igitoro, ari iya leta, urumva ko leta igitoro yari gukoresha mu yindi migambi y'iterambere ry'igihugu ica ija muri ivyo vyo kwiyamamaza. Ivyo rero twohanura abategetsi yuko iyo nyifato batoyigenderako muri ino myiyamamazo y'uno mwaka. Rero hari n'imodoka usanga zidasiguritse kumenya ko ari za leta, usanga zifise imparati zimwe bita za immatriculation temporaire, cyangwa ugasanga zifise zirya immatriculation privée, biragora kuzimenya. Mugabo usanga zimwe zimwe inimero zazo zwize nizo, rero nazo nyine ntibazozinyegeze ngo bazijane mu myiyamamazo, kuko nibazijana abenegihugu benshi barazizi ko ari iz'igihugu, tuzobavuga. Kandi nkuko badushikirije yuko ivyo tuzobona bitariko baragenda neza tuzobivuge, tuzobishikiriza ababijejwe, hanyuma bafate ingingo. Mu gihe hoba hari ahariko harabera imyiyamamazo, bigaca bituma imirimo rusangi iyo kudandaza, kurima n'akandi kazi ka leta kagahagarara, murumva aho twoba turiko turasubira inyuma nk'ibirenge. Akamo twotera abari imyiyamamazo ku bijanye n'ivyo, ko hagarika imirimo abariko bararima cyangwa abariko baradandaza, abari ku bundi buzi butandukanye, nuko twosaba na cane cane abajejwe intwaro mu makomine, ba musitanteri na ba buramatari, ibibanza bigangirirwamo ivyo bikorwa vy'imyerekano bikaba ibibanza public, ata bindi bikorwa bihakorerwa, nko ku bibuga vy'imipira, aho vyoba vyiza. Hanyuma kugira ngo iterambere ry'igihugu ntiriduce mu myanya y'intoki cyangwa ngo ubutunzi bw'igihugu buhungabane, nuko aho hantu baba bagiye kwiyamamaza nabo hari imirimo rusange ikorerwaho yobandanye ikorwa, kugira ngo wa mwene gihugu ariko arakora imirimo yo kwiteza imbere, ariko arakora n'ibindi bikorwa vy'igihugu, ntari careka kubikora iyo myiyamamazo itamuraba. Imbi iyo myiyamamazo imuraba akagenda ku bushake bwiwe, ntayugarirwe kubera ariko arakorerwa ivyo bintu, vyoba ari vyiza. Mugabo rero twohanura yuko atawoza guhagarika umuntu, kumubuza kudandaza, kumubuza gukora kandi kumubuza kurima kubera aho hantu ariko arabera imyiyamamazo. Aho n'agateka kazina muntu nako nyene kaba kahonyanzwe, kuko nkuko tubizi mwano matora turafise imigambi ishika 23 iriko irahiganwa mu nama nshingamateka no mu nama z'amakomine, hakabaho n'abigenga bashika batandatu, kuko ku ntonde zose ahari benshi ni 29, na cane cane hano mu ntara ya Bujumbura yagutse. Rero ivyo co twosaba abenegihugu nuko kwiyamamaza bicotoca bituma bata imirimo yabo, bobandanya imirimo yabo, kuko nibata imirimo yabo bazoba bataye imiryango mu kaga, bazoba bataye n'igihugu mu kaga, kuko ico gihe bagumye mu vy'imyiyamamazo gusa, bakibagira ibikorwa biteza imbere ingo n'imiryango, bakibagira ibikorwa biteza imbere igihugu, aho umwenegihugu azoba ariko arahahombera n'igihugu kizoba kiriko kirahahombera. Nuko rero nimba agiye mu myiyamamazo, imyiyamamazo iba kugira ngo bumve imigabo n'imigambi y'imigambwe cyangwa y'abigenga cyangwa y'inani z'imigambwe ziba ziriko ziragomba kurondera amajwi kugira ngo zitoze ku rwego uru cyangwa ruriya. Rero nimba bagiye umunsi umwe bakavyumva kuri uwo mugambwe wabo barimwo, cyangwa kuri urwo runani rwabo barimwo, cyangwa kuri uwo muntu bashigikiye yigenga azitoze, ntivyoca bibasamaza ngo iminsi yose habaye imyiyamamazo bace bagenda iminsi yose bamwe mu myiyamamazo. Nuko rero batokwibagira yuko ngo inda ngo yibaza ico wayirarija, ntibaza ico wayihaye. Niba si umwenegihugu niyasiba ku mirimo umunsi umwe, iminsi ibiri, indwi yose, azoba ahomvye mu muryango wiwe, abana bazoshira umukanda mu nda, umukenyezi ashira umukanda mu nda nimba ari umugabo azoba yagiye mu myiyamamazo, nimba ari umukenyezi nabo abana n'umugabo bashira umukanda mu nzu, kuko umuryango urondererwa na babiri. Urumva yuko bica bitera ikibazo. Rero twohanura abenegihugu yuko bokurikirana ivy'imyiyamamazo, nk'uko ubu hasanzwe hariho n'ubuhinga ngurukanabumenyi. Utaronse uwo mwanya wo kuja ku kibuga arashobora no kubikurikiranira ku maradiyo, ku mboneshakure, cyangwa kuri bwa buhinga bwa Facebook, kuri za Twitter cyangwa kuri WhatsApp, aho amakuru yose akayamenya, nimba ari wazotora, nimba ikarata izoba imeze gute, uko nivyo berekana mu ca gihe c'imyiyamamazo, akabibona bitiriwe biratuma ata umwanya munini ngo agende ate akazi, hanyuma iterambere ryiwe n'iry'igihugu risubira inyuma.